Esinobaba umshona mhlambi ekhona la ijala khona uyayewilo so yeah so cheke ukucela wacela ngesekela sakubona inyathelo lokuqala sisekade ukuze ube nendawo yokulala siqala nje indawo yokulala lapho ngaba nawo ukuthi sikhona nayo indawo yokulala ibalulekile ekhaya lakho sibonga khona wesinto sifaka umama akumbonga uMazolo sizombongela sibonge kumasosha omkhonto wesintu sibonga amakhomanda asebenzile ukuthi umama uMazolo abe nende nalo kulambile kumama uyasho kodwa sithi mama bathi abelungu is a step in the right direction qalo kancane namhlanje uzolala undedwa ngeke ulale ekhaya kusasa kuzofika ukudla so make sure ukuthi ulala mama kwanza mkhonto kwanza mkhonto kwanza mkhonto kwanza Sikhokhele Nxamalala sikhokhele Nxamalala sikhokhele nanso-ke indlela isandla sayo sobukhomba abakamboni sobukhomba isandla sobukhomba wenza ukusebenza Remember Bristol. Remember Umshini